Аҕыс аҕааттар хайысхалаах, аллар ахтар аналлаах, айгыр силик ситимнээн аанай туонай майгылаах, ала чуоҕар араҕалаах, анаатаатыы диэн ананан айыллан үөскээбитэ үһү. Көтөрдөр көмүс күннээх, көстөн көлкөөчүк ыйдаах, сырса турбут сылам сыылалдаах, бастар бараныах баан баайдаах, быстар бүтүөх үс быйаннаах, үөһээ дойдуттан аргыардаммыт, аллараа дойдуттан үргүөрдэммит, Тутуруу тугуй туйду диэн аһыллан арахтаммыта үһү. Сайына буолаана хаарыс солко мастардаах, сыраас сылгы сыдьаайа тыммыт, сыра куйа сыһыыдараах, сыспай сэлэх сатайа үөскээбит, хорогор муостаах хороото хойдубут, кэхтибэт байанаах, дойду эбит. Бу дайдыга үрдүк халлаан үрүн айыылара үс саханы үйэлэр тухары үөскүтэр буоллуннар диэн түөрт саханы тэҥхөлөөх олоххо төрөтө олордуннар диэн урааҥхай саҕарахсын саха урааҥхай хатын олбох ууран олохтообуттара эбитэ үһү. Кинилэр Сардаак Куо диэн күннэ тэннээх көмүс чыычаах кыыс оҕолоохтор эбит. Бу кыыстара алыс кыра көстүүлээх, кырамысытыа дьүһүннээх, сим-симэҕэ күн күнүмэ айыы далбара эбит. Бу кэрэ куобурахсын күн дьөһөгөй оҕолорун уруйдуур эбит. Көлө бөөрө, көлө оонньуу көөчүктэнэ улааппыт эбит. Маныаха тыла адьырай бии абаалара алларааттан агыйан тахсыбыттар, айыы сирин булбуттар, иннэрээ көбүтэ иннэри таппыттар, утары көбүтэр урсары туппуттар. Ол кэннэ ырааха саҕата саҕа ураахайхатын алгыстаах алаалыгар анаан тиийэн кэлбиттэр уонна күн сырдаа бырахсаны дэннээх кэргэн гына ытатын соҕотун ылан барбыттар. Итиниэхэ буоллаҕына урааҥхай соҕотон саха урааҥхай хатын үрүҥ күннэри аспыт үрдүк халлаанна сиҥмит көмүс оҕолорун көмүскэлигэр айбыт аар тойон айыыларыгар үгэн сүктэн ааттаһан көрдөһөн аймана олорбуттар айыы сирин утумнуур удаҕаттарын амныстыан аан көтөхпүттэр. Онуоха үрүн аар тойон айыы аймаан ааттаҕын айман эстибит күн уоһун дьонун көмүскүүргэ саҥаммыт таах харааттаах таас да уолаатар диэн улахан уойбут айыы аймаҕын абааһыттан быыһаа араҕаччылаа арчылаа диэн үөһэ дойдуттан ааттаан суоллаан анаан атаарбыт Уолан киһи улкун атынан уһуйутан кэлэн улааҥха саха тойон Салааҕа хатын ууга баспыт уйатыйбы халахтар утары көрөн туран уйахата касаабыт буутугуллаабыт. Көтабо, көтабо, махай аллахты, малахай истэхте, айыы сири аччатан баттахты абаккаты, сиргэ буолуохта, сэрэгэй моҕотун, ытатан соҕотон ылан баппыттара үҥсүүлэри айыы аймаҕы аймаҕытаабыты үс сыл инитэ таҥсаллаллаан уонна уолан тыраан барбыт туораан ыраан сүтүрбүт үс сыл инниндээбит тос тылын тобулбут аһыйтан ыдьылла аналлаах доҕорун күнүк Күнүмүсүнэх күнэдээх обурсун өрүтөн-өрүйэ аҕа тикин тутулбут. Абарбыт оруга айыы баатыраки айанын дохсуна өркөнө баарыгы ачаар биин оруга атам ууну астара киирбит да үгүтүнэн түһэн барбыт. Дуолун Тыаһа, дуоруһа огуйбут, сирэ бүрбэтэх, сэриитэ турбут, күн сирэ көрбөтөх, алгыс аччылаах, айыы уолун барахсан, абааһы уолун анныгар баттаан, үгүүтүн булла турбут, хара быарын ханнаабыт, бу-бу-бу быа. кыайбыт. Ол кэннэ күн көнөмө сүөннээх, күн сардаах куодоҕорун, күлүүстээх хандалытын көтөр тыыппыт адьарай аарыгырыттан босхолуу охсубут, быаһаан ылбыт. Уонна атыгар мээстэн күөнүгэр туйахтыы олордон талай хараттаах таас даллабаатар орто дойдуга айаннатан кэлбит. Үтүө сурах үрдүк үөрүүтүгэр ураанхай сахатын, саха ураанхай хатын бар дьоннорун барыларын түмэн улуу тунахха уйгулаах олоо түстүүр, уруйдаах олоо төлкөлүүр, ытык ыһыах алла маһы ыспыттар, уруй айхал, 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 айхал.